Kini sing Ramshankar bisini bising klaijak nonda kamio fungono sing paisok belaja belai kena kakamani kau bungkau sini borong genang maya genang sini Rajuni Menteri sini Tipra Mothani Bishoketu Debormani bini buka sini no dakoto borong genang ex Sector Officer Agriculture ni Robindra Deborma bo mia tinini pungni sector sumoyo onai thok sungsano yakari thangka bono ang nungmani sai thangka ang 86 85 mismin ang boba sine laimani khu borok kaham o elakani borok jotono saimano bohai borok bohai officer bohai agriculture ni সম্পর্কে sini borok no hubar khanya thangtani mo am sayo bufang ka phang kainani thangtani bini belai keno mane saito goi samung khlaimarok chung agirok nugo boni bagai chung tini belai keno bukha dukho nango haipano asai to ma thinyai abo to ishoni no kaisa bidir bidan abo bagai bini phola ishwar santike to nitum bo tanglangmani samung rok je bara tongmarok no bini busaboti rok tangai manani ba busaboti rok boni nukhungo ishwar santike to nitum bogni bukha dukho nangi tongman jora phano bogni bukha jano ishwar bai tongmanani bini phola abono ishon thane jing प्रार्थना kai bin thimani umorok busuk hatabu bini thimani umor 73 bisitong yako bisa bemarang jaka kai sikitsa to onek kaham kan khajaka haipano borok ba thimani sekang mungsai mungsale mangjao gabo bahaino niya ailasono jibio se bo bini langmaso sampai